Cześć, zejdę sobie z drogi, bo stoję na środku drogi, ale jesteśmy dzisiaj w takim charakterystycznym miejscu. W Malczycach jesteśmy, w ruinach Papierni. Miejsce jest bardzo ciekawe i w sumie już tutaj się od dawna chciałam wybrać, ale jakoś tak nie wychodziło. I to jest miejsce z ponad 100-letnią historią. Ono jest w ogóle zlokalizowane przy wyjeździe ze wsi Malczyce. Jest to, znaczy my przyjechaliśmy stamtąd od strony autostrady i no tutaj wyjazd jest, nie wiem, może w stronę Legnicy. I tutaj pewnie pierwsze wasze skojarzenie to będzie na przykład Grodziec i to będzie skojarzenie trafne, ale w ogóle odkryłam taką analogię, bo jak wiecie, w Grodźcu w 79 bodajże zaprzestano produkcji, bo tam niby szkody górnicze, ble ble ble. I tutaj też w 79 dopiero stanęła produkcja. Przypadek? Tak sądzę. Powiem wam, panowie, że nie jesteśmy tu sami. Już widziałam parę osób na wycieczce. Co tam jest? Może z jakiegoś fan station, czy game station, czy co to tam? Od kontrolera, nie? A to nie było z jedynki? Szare były, nie? Nie, dwójka miała chyba właśnie takie, ja mam mi się dwójkę i wydaje. ma czarne. To nie wiem. No ale to wiesz, będzie podróba, bo tutaj to był może być ten... jakaś podróba pewnie. Jaka rozkmina w ogóle. Jaka rozkmina w ogóle. Tutaj cała ta hala to na ASG została przerobiona. Jest dużo takich właśnie elementów, które o tym świadczą. No jest tu tak właśnie bardzo grodzicowo. W ogóle z tego co czytałam, to miejsce zaczęło swoją działalność w 1911 roku. I no tak, to mamy 110 lat. Oczywiście jako przedsiębiorstwo niemieckie, jako Rick może w innym świecie uratował to miejsce, jako celulozę papierfabrik, jakoś tak. No tutaj właśnie widać, że dużo pod to ASG. A to jest jakaś tam miejscówka na ASG. No ASG jest super. A tutaj widzieliście? Stara bocznica kolejowa musiała być. No patrzcie, spoko. Ja się bardziej skupiam na przeszłości. O, krzaczki jakieś ładne, zaraz zrobię zdjęcie, ale tutaj patrzcie, no wiem, że jest zaśnieżone, ale sądząc po dachu i po spadzie tutaj jaki jest, to tutaj musiał prawdopodobnie lecieć tor. Według mnie tutaj, nie? A tutaj załadunek, jakiś wyładunek. Jak się mówi? Wyładunek? Przeprowadzano ładunek, o może tak. Tak. Jako czasownik i tyle się. Nie ma się co zastanawiać. Dużo jak w Grodźcu, nawet to okienko mi tak przypomina Grodziec. W każdym razie coś miałam jeszcze dodać o tej historii. A już wiem, że po II wojnie światowej oczywiście te tereny przypadły Polsce, ale w 1948 wznowiono tutaj produkcję celulozy. Tak, i ona trwała właśnie do tego 79 roku. I celulozę tutaj wytwarzano najpierw z drewna, a później z słomy. Tu jest ważna sentencja, nie bierz narkotyków. No, resztę tak jak czytacie. To jest ładne. Trzeba uważać, gdzie się chodzi, jak to w takich miejscach. I ubikacje, ale ubikacji nie polecam. No nie, bo to... Ale kulturalnie przynajmniej rzeczywiście wykorzystał tą ubikację, więc nie będę nam Aha, to nie będziemy tutaj dokładać. A tak jest... Tam jest mega fajna hala generalnie. Tamta? No jest mega fajna, ale też z góry zobaczymy. Górę zobaczymy, no. Tam widzę zaś jakieś pentagramy. Myślałam, że będzie jakoś, nie wiem, śnieżnie czy coś. Śnieżnie? Ale wiesz, w ogóle, znaczy ja się obawiałam tego, że na przykład
napada i to się dzisiaj zacznie roztapiać. Tam w sumie wczoraj się zaczęło. Tu jest samochód czyjś, czyli ktoś może jest też na aucie. Jest, widziałam parę osób, no. Widziałam, no. Halko! Mam mnie łazić po takich miejscówkach. Noga mi zdrętwiała. Spoko. Ja da się w sumie, ten jest... Co, tutaj? No. Tylko uważaj, czy tam w ogóle... Aha, jest. No. Dupa, wiesz, bo to jest zaśnieżone. Znaczy nie wiem, dupa albo nie dupa, tu się okaże. No słuchaj, jeśli słyszysz mój krzyk, to się okaże. To dobrze. No, widzisz jakie tu... Ojej, jakie tu są treści, że mnie YouTube może zbanować, a to nawet nie ja napisałam. Po prostu tu przyjechałam. Let's get wild. Patrzcie, tu są normalnie złote myśli. Złote. No, elo. Spotkanie na szczycie. I tędy nie chciałeś przejść, tak? Nie, przeszedłem tędy, tylko stąd nie chciałem tu przejść. No, tak się domyślałem. No. No nie, bo skakać tak. Tam widzisz przecież moje ślady, nawet tam podszedłem, tylko tam jak będziesz podchodził do tej krawędzi, to uważaj, że tam jest lód. No, widzę. O, tu jest kolejna hala i fajna taka wyrwa w suficie. W sumie zaraz ta cała reszta też może walnąć. Ojej. No trudno. Co, zaraz chyba do tej starszej części, nie? Będziemy szli. I tu już mamy chyba komplecik. No tam chyba nic, nie? To stamtąd... Co, to jest jakiś łazienka? Łaźnie mogą być jakieś zakładowe, no na przykład mogła być. No, ale patrz, jeszcze faktycznie te kafelki, one nie są w złym stanie. Znaczy no, relatywnie. No i stamtąd przyszliśmy. To nie Ta łaźnia jest? jakiś element boazerii, czy co za pierdoły różne. To jeszcze było jakieś palenisko? No bo tu młodzież może, nie? Coś paleniskowała. Tak? Czy co tam jest? W sensie, O, syf. Okej. No. ja ci mówię, że to jest cały pad, to jest już cały. I to są wszystko takie gnioty. Ale jest ich pełno. I jest ich pełno, to Normalnie prawda. jakby ktoś po prostu jakiś, nie wiem, kontener starych padów tu wrzucił. Może na rozstrzelanie w ASG właśnie. Ojej. Ja dostanę zjebę w domu za ten film, naprawdę. Dlaczego? No bo coś takie jakieś przestrzenie, a ja kurde w nich. Okej. W sensie... Bardzo ogólne stwierdzenie. Ojej, a tu co? Jakieś dokumenty stare? Czyja? No, przecież, ale to jest autentycznie dobra paska, nie? W sensie pasek pewnie poszedł. Nie, Faktycznie. pasek nawet. Że ktoś zapomniał po prostu. Dowód dostawy. Zwykły. Może być. Tam nie idę, bo to jest bez sensu moim zdaniem. Pokaż. Się idzie po jakichś Czekaj. ściepkach. No, Już i tak radę. jakby no, nie bardzo. Nie da radę, tylko... Tylko widzisz, no tu jest jakiś w ogóle gąszcz sprętów zbrojeniowych. A wątpię, że tam będzie cokolwiek godnego uwagi. Tak. No to jest to okno w ogóle z tego dachu, nie? No właśnie. Tu jest ten dach, po którym ja szedłem. O, i tam jest... A, siema! Elo. Spotkanie na szczycie. Spotkanie na szczycie. Nie, szedłem tędy, tylko stąd nie chciałem tu przejść. No. No nie, bo skakać tak to... Tak, widzisz,
też moje ślady. Nawet tam po celu spotkania Tomb Raider. Ale o co tu chodzi w ogóle? O! Nie wiem. To jest po prostu dramat. Co tu się dzieje? Nic już tu nie ma. Ale tam widać ten komin z pierścieniem. Pomału, no. Dobra, teraz już chyba będzie najwyższa, nie? Kondygnacja. No. Najnowsza taka dobudówka. Ewidentnie, nie? Też po tych pustakach są. Będziesz miała ładny kadr, mi się wydaje. Właśnie, no i tu też na te kominy. Z tego miejsca, bo widzisz kawałek budynku i jak się przyjrzysz, to za budynkiem widać tą rzekę, czy co tu Odra. tutaj. No tu płynie Odra normalnie, tak bliziutko. Więc tam ją masz, nie? O kurde, no. Nasza piękna Odra. Ja, Oder, ja. Tu jest ślicznie po prostu. Tam było to najlepsze wejście, albo się przez te krzaki. A tam jest po prostu śmietnik przez tą dziurę, tam nawet nie ma sensu włazić. Ja myślę, że się można cofnąć. No to tam było widać, że było zrobione przejście. Okej, teraz na chillu, niespiesznie, w pięknym zimowym anturażu wchodzimy do tej części starszej i tu już mówiłam chłopakom, że tak lajtowo choćby ze schodami nie będzie. I bardzo ciekawe jest to, tutaj nie będzie może tak dobrze widać tych takich fajnych, wybitych okien, a ja też muszę patrzeć pod nogi, ale na tej wieży na wysokości palca mojego jest ten oryginalny napis, właśnie ten Cellulose und Papier Fabrik, czy jakoś tak, no wyblakły, co nie, ale jest. No, podoba mi się tu bardzo. Okej, no stąd widać lepiej, ale na pewno nie na GoPro. Staram się zrobić zdjęcie, ale też nie mogę tak bardzo powiększyć, bo ten napis jest naprawdę starutki. Wow, no z tamtej starszej części jest opłakany. To jest naprawdę bardzo ciekawe, że mimo właśnie zaprzestania produkcji i ruszenia po wojnie, tak nagle zaprzestano. Kolega się dusi. Mam nadzieję, że nie jakiś syf. Czemu Denat się dusi? Wrażenia? Aha, myślałam, że tutaj jest jakiś pył czy coś. Nie, chyba nie. Chyba nie. Okej. Spoko. Do góry też się jeszcze dojść. Właśnie pytanie, czy zaczynamy od dołu? A tu taka katedra mocno jest. Jak... Właśnie tam będę gotował posiłek później, zdecydowałem, to jest idealne miejsce. Tak? To ja cię upamiętnię. Jak to się mówi, nie upamiętnię, uwiecznie. Kurde, mam nadzieję, że bo tu się można też upamiętnić w tym miejscu. Zobaczymy, bo te schody, no one są zbrojone, ale jak na moje oko, to tak wszystko tutaj jest już na słowo honoru. Tu byś miała mega zdjęcie. No to muszę tam iść, nie ma wyboru. Ostrożnie tu wejść. Okej, tak zrobię. Wiecie, żeby tam tymi schodami nie wchodzić? No bo tam nic nie ma, znaczy... Tam nie masz... One są... No nie! To jest efektowne, tak? Wizualnie, ale no w ogóle jakby, no sorry, po czym my chodzimy. A tu w ogóle chyba jest ta stara posadzka, to jest ładne. Ale... To jest super kadr, to jest naprawdę... To jest, no... Te wiszące, to wygląda super po prostu. Ja tu też tak nakreślę te widoki tutaj, jakie tu panują. O, patrzcie, nie ma sensu tam wchodzić, patrzcie, No duszki. mówię. A, Tak. nie ma. Ale w ogóle Z jak... drugiej strony tam dotarłeś, czy...? Tutaj to, co wisi na pręcie zbrojeniowym, to jest dramat. Widziałeś to tutaj? Tak. Do tego to widać? Patrz, tam gdzie ten nad stoi. Widzisz to? I tam, no właśnie, a nie, na GoPro mi tego nie widać, ale tam są te 3 takie płaty betonu i one wiszą na prętach zbrojeniowych. Czemu on się sam obraca?
No byk, słyszę się. No, z tej strony na schodach. Bo jeszcze niezbyt duże, nie można chodzić. Ople super wyglądają tutaj. Nie, sorry, bo zobaczyłam napis na belce. Oni wiedzieli, że ja tu będę i już mnie obrażałem. O, fajna posadzka. Znowuż. Czekaj, jakie sople? No tu masz, nie? To jeszcze do nich nie do... O! Faktycznie. No tak. Samotna choineczka, jakby ktoś nie miał na święta, ale żeby ją otrzymać, trzeba przejść przez dziurę. Dziura jest duża. Ale ktoś tu chodził. Ktoś tu chodził. Tu w ogóle są same dziury. Dziurawe. Kafle są, a dziury zieją. Ciekawe jak na lato tu wygląda. O Wiktorii obiecałam, że przyjedziemy na lato. Mogło być taka, ale serio, jakby... Na ASG. No, No. na przykład takie ASG, że wiesz, akurat się na przykład potkniesz, rozwalisz sobie nogę o te wystające pręty. Squid Game. No Squid Game to by nie... Nie no, idziemy na dół, bo już chciałam powiedzieć spadamy, potem mówię nie. Lecimy, albo o nie. Nie. Portal do nieba. Kuźwa tak, w trybie ekspres. Tu bez świętego Piotra. A tu jesteśmy na tym, co byliśmy, tymi korytkami. Pizzę ktoś zamawia. Ale co, słyszysz, że ktoś zamawia pizzę? Nie, jest pudełko po pizzy. No ja bym tu sama chętnie zjadła Nie, ale jest pizzę. jakiś coś kafe, zamek kafe. Nie, no, nie widzę stąd. Może coś... O Jezu, a tu trzeba uważać, jak się chodzi. Spierniczam. Okej, wróciliśmy na dół. Tutaj jesteśmy w kolejnej komnacie tej katedry. I ktoś tutaj robił reklamę filmu Stevena Spielberga pod tytułem Ryzykowna gra. Dobre. Tam mamy napis, żeby pamiętać o BHP. A tutaj w ogóle chyba kręcono jakąś produkcję filmową. Teraz nie jestem pewna, czy to był film, czy to był serial. Ale z tego co pamiętam, to właśnie było coś... No ogólnie ta starsza część jest dużo bardziej klimatyczna. Wow. Ale czad! Umie ci
spojrzeć w oko cyklonu. Okej. Wow. Bardzo wysoko. I można wyjść schodami. Bardzo mi się to podoba. Dobra, czas na następną komnatę. Wow. Cudo. Tu jest tak fajnie. Znaczy dopóki coś na łeb nie zleci, ale jest fajnie. Taki hauer by się przydał. Ale ci nic nie pomoże. Wiem. Psychika. Dzień jak co dzień. Schody. Trzeba przejść. Patrzcie, co ja tu mam w ogóle. No, tu jakieś urwane fragmenty muru, plastik, ktoś zanieczyszcza. Po prostu why. No, także wejdziemy sobie kawałeczek. Na tyle, na ile to jest odpowiedzialne. Powiedziałam ja nigdy. Czy nie wiem, czy tam jest sens iść? Bo pewnie wszystkie te poziomy wyglądają dokładnie tak samo. No, to jest taki... Ja wyszedł w prawo szukać tej dużej hali. Tej dużej hali, dobra. No, tak mi się wydaje. Tu jeszcze te silosy, czy tam jakieś te inne dosypywania są, ale to wszystko jeden kit, tak mi się wydaje. Tu fajny jest ten okrąg taki. O, mamy coś pięknego na ścianie. Tam jest jeszcze więcej piękności, ale idziemy do tych wiszących betonów. No, bo tak, ja powiedziałam na początku, że to jest katedra i dużo takich industrialnych katedr zwiedziłam, ale jeszcze nie grałam w nich koncertu, a tu można chyba, z tego co Grzesiek mówił, pokusić się o takie wydarzenie kulturalne, które chyba będzie mega debilne, ale zobaczymy. To są te nasze dzwonki, tak? Nagroda Darwina za 3, 2. No, to są te Glückchen? Klingelingeling? Ja. Ale ja Znaczy, ja nie wiem, za jakie on ciągnął sznurki, Grzesiu, muszę się go spytać. wydaje, że na ten tutaj właśnie, na ten druk. Aha, to może se podarujemy ten koncert jednak. To takie duże cymbałki. Ej, dobrze? Okej, a teraz wracając do mojego programu kulinarnego, ale muszę... No tak, muzyka muzyką, nie, ale trzeba zjeść, nie tylko dusza musi Nie, ale zjeść. serio, to już się prawie podgrzało. No i git. Tam chłopaki jeszcze kończą gotować, ale tu moją uwagę przykuło coś, co na pewno jest dorobione. LSR Luftschutzraum. Zobaczmy. Czy no mogłoby to i służyć za jakieś pomieszczenie ochronne? Ale... Aha, tu się da też gdzieś wejść. Tylko, że tam chyba już wszędzie byliśmy, wam powiemy. No. Także jeszcze czas się zbliżyć do komina chyba. O, woda tu stoi. Zalane podziemia muszą być jak w Policach. Dobra, kolejna hala. Tu się paliło. Ewidentnie. Że wiem, że jest ewidentnie, ale lubię tak zburaczać czasem. I tutaj roślinność sobie zabiera co jej. I tam jest ten komin. O, teraz ostrość złapałam. No, więc chcemy jeszcze właśnie zobaczyć komin. I później już będziemy jechać do domu. To już jest prawie 15, a jest połowa grudnia. I za niedługo będzie po prostu ciemno. Mamy latarki wprawdzie, ale no to już naprawdę skrajna głupota by była być tu jak jest ciemno. No, tu jest takie fajne wejście do tych hal, nie? I tak właśnie ten komin widać. No i tam jest właśnie ten napis. Restauracja pod jedynką to musi być element scenografii tego serialu. Czy filmu, ja już nie wiem. Nie jestem na bieżąco. I co? Tu już nic.
A tu? To jest jeszcze jedna hala, nie? Tu. Ale tam chyba nic takiego nie ma. A tu jest co? Wejście do komina. No właśnie dlatego ja o tym mówię. Ale... Wiesz co, ale tak wali spalenizną. No. O, ty się nie przyznawaj, że nie masz węchu. Łoku. Tu jest jeszcze jakiś... No, nie wiem. Ja by weszła, ale tu jest czarno. To nie ma sensu. Zmarasić się, no. Ale zdjęcia, czy tam filmik fajny. Fajny. Jakby był Adam, to by na pewno jeszcze się tutaj... Od zewnątrz, no. Tak. Moja nowa faza Instax się wywołuje dopiero. A jeszcze latamy sobie trochę. I było na tyle na dziś.